Da ni'n ôl am gyfres 2, edrych ymlaen yn arw. Mor ddiddorol gweld y perfformwyr arbennig newydd ma. Felly edrych ymlaen yn arw i'r daith nesa. Wel, Bryn oedd y cyntaf i droi i Rose data, os dwi'n cofio'n iawn. Fi nath droi gyntaf, ynddi? Gweld y 3 hyfforddwr arall ar a deg a deud y gwir. Bryn oedd y cyntaf i droi i Emma hefyd. Felly fi ydy'r un sydd yn gallu adnabod llais. Anghofiwch y lleill. Be fyddai'n edrych am? Wel, arddull, y llais wrth gwrs, y geirio, yr anadlu, a'r perfformiad. Pa mor gryf, pa mor egniol, pa mor fwyn hefyd. Dwi'n meddwl tro 'ma fyddai yn llawer mwy cystadleuol. Tîm fi ydy'r un gorau. Oedd na dactegau yn cyfres 1, toedd, yn edrych gan y boi Gwynedd na. Label recordio. Fedra inna ddefnyddio fel nath aws, mae gen i stiwdio recordio, neu fydd Bronwen mwy na thebyg blwyddyn yma'n dweud, mae gen i raglen radio. Aleighicia, raglen radio. Ia, pam allai inna ddefnyddio, mae gen i inna gwmni recordio, allai ddechrau gwmni recordio.